Kevad on jälle ukse ees ja sellest annavad aimu aina soojenevad ilmad. Pärast talviseid näguripäevi ootavad aga eriti just mets kitsi ees veel uued katsumised. Hulkuvad koerad külvavad hirmu ja surma ning kevadised ilmastikutingimused teevad pääsemisvõimaluse pea võimatuks. Sellises lumes on üsna vastik sumbata ja see on ka väga raske. Meil on see valik, me ei pea seda tegema metsaasukatel, aga see valik puudub. Pehmes lumes sumpamisega saaksid kitsed veel kuidagi hakkama. Lumele tekkinud koorik võib aga nii mõnelegi hõrnale loomale saatuslikuks saada. Päeval see enam looma ei kanna ja põgenemine kiskjate eest muutub vaatajad võimatuks. Kitsede kõige suuremad vaenlased pole aga mitte hundid või ilvesed, vaid kullakallid kodukutsad. See lumekoorik, mis tekib öise, külma ja päevase soojaga, lõhub jalad ära. Ja selle tõttu oleks Loomakaitse Liidul väga suur palve. Palun hoidke oma koerad kinni, et nad ei läheks metsa kitsedele kallale. Kitsed on isegi hädas ja koerte tagaajamine teeb neile veel rohkem liiga. Kits sellise ilmaga ei saa koeral ka eest ära ja lisaks joostes lõhub ta oma jalad lihtsalt ära. Metsas vabalt hulkuvate koerte ohtlikkusest metsloomadele on räägitud juba aastaid. Kas sõnum hakkab juba ka kohale jõudma või on see mõnele koeraomanikule ikka nagu hanesilga vesi? Koerte hulkumine metsas on jätkuv probleem. Et ei ole oluliselt inimesed aru saanud, et ka maakodus koerad tuleb hoida oma territooriumil. Metsa lasta ei tohi lahtiselt kedagi. Varsti on käes ka loomadel pisipereaeg ja nende pärast tuleb ka kindlasti hoida loomad kinni. Tegelikult ütleb ka seadus, et ühtegi koera ei tohi rihmastamata lasta metsa, välja arvatud siis jahikoerad jahi ajal.